Balik lagi sama gua ya. Jadi gua udah beli ya apa namanya, diamond banyak sekitar 500-an. Akhirnya kita bakalan beli itu adalah si ininya, apa namanya, si pramu perjamuan Oni ini. Kita bakalan coba ya. Kita kan tambah maksimal, kita akan habisin semuanya coba ini. Let's see. Coba harusnya dapat yang bagus nih. Dapat yang mentari. Mentari apa nih? Akhirnya guys, kita dapat Arataki itu. Kita dapat Arataki itu guys. Ya baru sekali percobaan guys. Kita langsung dapat Arataki itu. Wow. Berarti guys, kita udah dapat pemeran utamanya ya. Jadi udah asik banget ini. Udah banget ini. Oke. Ya, kita udah dapet yang utamanya, jadi gua bakalan skip yang lain. Kita bakalan cari lagi nanti ke depan buat si siapa namanya nih, yang kecil itulah pokoknya, siapa itu. Alright guys, kita bakalan if there's nothing better to do, we could go foraging for ingredients. Timnya bakalan tim dulu, jadi kita bakalan masukin si itu ke dalam tim ya. Jadi kita bakalan ganti mungkin si pemeran utamanya. Step aside, Ito's back in town. Alright, kita bakalan upgrade si itu dulu ya, karakter si itu. Statusnya kita level up dulu. Apa senjatanya kita ganti sama yang kita udah punya ya. Oke, sementara pakai ini sampai kita nemu senjata yang cocok sama dia. Kalau nggak salah dia itu, coba kita lihat bocahnya deh, dia elemennya apa? Elemennya itu kekuatan kalau nggak salah. Oh, dia ada kostum juga. Kostum kita bakal pakein dia itu kan charge, jadi harusnya dia bagus pakai exile yang ini sih, lagi recharge atau yang kasih. I don't know, aku nggak terlalu pintar soal kayak gini. Coba kita lihat exile-nya, cuma ada bawa exile cuma ada satu bos. Ini Goblet of the Journey dari sisa Goblet of the Journey ada nggak? Silver yang biasa aja, silver HP. Coba kita dapat artefak ini yang bagus ya, coba kita lihat. Oke. Rekomendasi itu dia sih levelnya 30 ini 300 2700 makin. Kalau ini kita beli sisa sabi nggak ya, coba aja. Coba masih sih, oh nggak bisa deh.
masalah Stardust ya, udah Stardust kita udah 180 ya. Teman-teman yang lain nggak terlalu penting sih, lagi minus 40% gitu. Oke, terus starter. Oke. Senjata sih. Kalau si ini dia ada, ini udah semua punya sih, tidak terlalu tertarik ya, jujur aja. Kalau ke atas I don't know. Satu lagi ini guys. Kita pakai aja. Ya, akhirnya bagus. I think Rosaria ya, kita belum punya Rosaria. Rosaria bagus. Ya, really good. Oke. Masih nggak bisa. 60 kayaknya nggak terlalu ngefek ya. Yang saja. Oke. Kita ke kita kasih kecil. Kita punya ini baru ya. Alright, ada punya ini sih, tapi dia bagus pakai yang ini. Untuk dia ini kayaknya bisa nih pakai ini, tapi ini semua kan enggak pasti gue bisa.
Oke. Statusnya belum ya. Just what I needed. One, two, breathe. 3, 4. Gara-gara kita La da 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 da. kita perlu ini ya. 1, 2, breathe. 3, 4, and Alright, kita akan coba untuk level up Sigma dulu ya. Kita team up dulu seperti ini. Kita pasang dia. Mungkin sebenarnya bantu. make sure to keep up. Jadi semuanya lebih ke power arm. Sini juga power arm enggak ya. Power arm 2 sama ini. Oke. Masih kuat juga. Kita akan nyari musuh di sini. Di sini banyak sih. Aduh, kamu mengagetkan sama merpatiku lagi. Aku sedang memberi mereka makan. Apa yang kamu lakukan? Aku bilang sebuah permintaan maaf harus dibuktikan dengan tindakan mereka. Para merpati jumpa teman-teman aku jika akhirnya para ibu datang mencuri makanan mereka. Oke, itu membantu mencari David untuk memberi makan para bebek sontak. Oke, kita akan terima ya. Kita akan oke, sudah punya itu. Alright. Oke. Kembali ke anak dokter. Kembali ke bocil itu. I'm on a roll. Woohoo! Can't catch me. Oke.
untuk coba cari musuh di mana ya. Babak namanya masak pertama dengar suara gerakan guys, nggak usah karena kaki itu ada ini belum tahu dia udah kayak gimana. Kita coba hadapi si ini ya, hadapi yang es itu, kesukaan es ya, mana dia kesukaan es, oh kesukaan es. Udah tebal ya. Coba kalau mereka jangan di bawah kita ambil dulu ini. Terus kita lihat lagi. Blossom itu apa lah pokoknya. Ini kita bakalan kasih si rotasi ini.
Kita lihat spion. Kita makan dulu guys. Ini ada lapar ya. Seperti atas semuanya. That's enough. Keren. Actually itu bakalan nambahin bisa. Oke, habis. Aku juga masih pakai air. Ada suara ngerok, nggak usah didengerin ya guys ya. Suara tetangga guys ya. Dan kita coba buat ke atas ya. To ashes! Judgment! Punishment! You can't run! At the frying pan, into the fire! Who wants some of this? Attaboy! Can't catch me. Let's roll. Nice and spicy! Judgment! Attaboy! You're toast! Go! Hey, I wasn't ready. Jadi aku oke. Ada apa? Ini kalau nggak salah sisanya besar. At the frying pan, into the fire! Ini bisa. Oke ya. Boba, get them! Terus sekarang bisa.
Oh, listriknya ada sih. Back off! You can't run! Ha! Ada tuh yang perlu dihancurin dulu guys. Dropnya sampai gua terus dulu guys. Sambil charging. Min itu berfungsi banget. I suppose it wasn't too much trouble.
losing. It's all part of the plan. Power that ended high shot!
Hmm,